It, it's a system that allowed them to be successful, and so they really believe in that system. I, I know. You know, be like break yourself out. Sadece zengin olur. بفرمایید داداش. برو بیا اینجا بیا. بیا خانم بیا. بلیط داری شما؟ بله. نفره 200. سه نفر 600.